Bankada Fretilin konsidera Ministra Solidariedade Sosiál halo polítika partidária iha terrenu. Deputada husi bankada Fretilin, Helena Martins, hato'o kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e, liga ho Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, ne'ebé fahe ai-han ba ema ho defisiénsia sira, inklui mós ba komunidade baibain sira, maibé iha parte balun de'it. Akontesimentu ne'e akontese iha suku Boibau, suku Vemasi Ostico, postu administrativu Baucau, foin lalais ne'e. Ai, ne'ebé ba fahe sasán ba ema ho defisiente sira. Maibé pena liu ba mós fahe ba iha komunidade baibain. Só ke ba de'it iha partes balun. Ita haree ba ne'e, ba fahe hahán sira-ne'e, hanesan fali halo polítika partidária iha terrenu. Akontese iha Baucau, iha munisípiu Baucau, iha suku Boibau, no suku Vemasi iha Ostico. Husu para ida-ne'e, ita-nia ema sira ne'ebé tau iha munisípiu, estrutura ne'ebé iha munisípiu ne'e, sira-nia kompeténsia atu fahe ka, oinsá mak tenke señora ministra estrutura nasionál, mak tenke ba fahe, ba to'o iha terrenu. Dúvida loos ba ida-ne'e. Kuantu mais, sasán sira-ne'e agora iha tiha ona fatin tolu. Ida iha asaun sosiál, ida fali iha dezastres naturais, ida mós iha MSSI. Ne'ebé iha asaun sosiál fatin de'it sira atu tau sasán la iha. Tau tula tan kaixaun, sasán tau iha ne'ebá, akomodadu tebes. Tanba ne'e mak husu señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, favór ida bele. Enkuantu Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun fahe ai-han no pakote komplementár ba benefisiáriu hamutuk 10 ne'e iha suku Ostico, postu administrativu Baucau, iha domingu loron 13 fulan Jullu tinan ne'e. No atividade distribui ai-han ne'e akompaña husi Sekretáriu Asuntu Sosiál, Autoridade Munisípiu Baucau, Komandante Eskuadra Postu Vemasi, inklui lideransa komunitária sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.